รองปีซีนอตรองพารแจ็คสันรองพารฮุกุมอีกทีโดมาลองบีฮัตเซ่บีมอิงเล็กโรเมนฮัตเซ่Abe bang Robi Pangcu aprangsi pini ladak nang litum media korte tum dak ni litum apora teng pe nang litum phan nang ke pha pe nang litum nang ke tong dun pot nang litum phan ning klong pen cardon ppg lo la pen te pini ladak ni litum Hill State Democratic Front mate pithek pen HSDF abang so regional political party hin pen dak Langmili ang kanglong pini ni litum dak isi tingki chethan la pen joining a program ni litum denglo asil laso joining a program la bangke kadok ave dak ni litum along pini Hill State Democratic Front la bang so regional political party along kadok ave don thong kebra troxy amulu katum ni litum long nang chipa okdol lo adon bang si don thong kebra troxy lalo litum thiek pen bang kala do aphai bang kela jongsi don thong kebra troxy pulote e don long pen bang pho pulote la intu kurilote la bang pinang andak ligrok po lalo asia hok peda bang lalo pini litum kar biang long kangalong kidam tang ningkan thong kep arjon kar biang long national political party mate congress la pen bjp tum sidak litum kar biang long autonomous council long cari calom lo asila bangso ke cari ke calom unahut kar biang long arat atum kiduk ipulong ledong parlin pitlo kopie potma pulote kar biang long laki damtang kongres atum ningkan krip ho cari calom det pen pustame kar biang long arat akar i article 244A halabangke alang litum na implement hekdelo mate litum hanang pacun pithekdelo ilitum arat atum akim mangke lahelo je nilitum ta isi solajong isi nimena along rinanya long patnai pusi litum India Constitution long ilitum hanang ke tok pidak la article 244A state within state la bangki litum hanang ji pusitum pining an ningkan thong kebra sirkep mati ningkan pikep an labang sok kaci song arta nang plenglo ngasi pining an stame la ningkan thong kebra sirkep ang bong pen kongres atum tame ningkan krep ho cari calom et pustame alang litum bangke labang so ilitum akar i nai labang so hemprek bang nangwan pitek thedelo labang solar hemprek kiwan wing la ke choklo stame labang solar karbi arat atum han kopini son bak misen nangwan pi ma puke ilitum ang thek long lesi kedam tang apor ilitum inglong asong bong penang pacar wo silitum pan jakong nang ke thak labang so asai lang nosi kongres atum bangke karbiang long cari calom unbom labang so ningkan krip ho ajak stame alang litum la sona sai lang nosi klem rong masi karbiang long arat atum mathaloje kongres chok chulo la sinona bangke karbiang long isi mesen National Political Party labang so asong nang popomasi BJP phansta militum karbiang long kido anak khe chingrum ra pen pihai delo sitame labang so BJP tum sitame karbiang long arat akar i article 244A bang kalang litum nangwan pithek thedelo labang so BJP party pen la article 244A karbiang long arat atum akar i labang so kimang assembly long kit toidun IMLA tuma bangke pini arnian sitame alang litum India Constitution long article ku andolon alang litum bang chini nesi ilitum ban hemprek nang wan dunji alar ke nang ke wan piji alar bangke article 200 la pen 2000 si hang dun rong lo BJP tum bangke
lasip non BGP atum karbiang long arada pan ket isi mbak pamang humeme lapen karbiang rong arada pan mai meeting along nang dundete pula bangso kither ke hap la bangso hinia tuar pen sikither hap isi atobar bang kela lo PMAYG la bangso hemso men pen sikither hap lo jong si meeting nang dunde pute hemso nang pipe number 2 kither ke hap bang kela ke urunodo scheme pen lo la bangso urunodo scheme jong si nang litum nang i plote BGP meeting long nang dunai pusela son si kither ke hap